Cuma dalam malam nyoe akan lôn marit bacut peukara huköm internasional. Nyoe dikeue gata na adalah peuta donya. Nyoe siteungoh donya adalah Amerika, Eropa na dua cit, Afrika dua cit lah. Jadi luwah, donya nyoe luwah, luwah lom. Peue udah deungoe nyoe bandum tanoh nyang ikeue mata gata nyoe, lam peuta nyoe, nyoe ka na ureueng po. Lagèe gata kan tanoh Aceh nyoe ka na soe po. Sumatera nyoe ka na soe po. Soe po Sumatera? Aceh. Dalam huköm internasional ka na, tanya. Dalam huköm internasional ka na aturan-aturan hubungan antara bangsa kiban di masa damé kiban teupeugah hubungan. Peue kewajiban, tugas nibak saboh bangsa, nibak saboh negara kepada negara laén. Masa damé. Meunan cit di masa prang, peue tugas saboh negara ateueh negara laén. Prang nyan buet legal, buet meunurot huköm, buet ka diatur deungon huköm. Oleh sebab nyan dalam huköm internasional meutuléh, tiep-tiep saboh negara dikeuneuk jak muprang meusti na nyata prang. Prang antara saboh bangsa ngon bangsa laén, antara saboh negara ngon negara laén, hana dimulai deungon peunyata prang. Na dimulai deungon peunyata prang, deungon surat peunyata prang uleh Belanda ateueh Aceh? Ha. Pakon? Sabab Aceh na neuduek dalam huköm internasional, jiteupeue Belanda, jiteupeue lé bansa-bansa donya. Oleh sebab nyan, meunurot huköm internasional, meunyo Belanda keuneuk jak prang, dia han jijak rampok bansa-bansa donya, meusti na surat peunyata prang nyang disinan hana jipeuguna pakon jak prang. Dan meusaboh donya ikalon peue nyoe-nyoe atawa kon. Meunyo peue nyang jipeugah Belanda nyang hana beuna, han jiteurimong lé nanggroe laén, ka nyan? Surat peunyata Belanda prang ateueh Aceh, han jiteurimong lé Amerika, han jiteurimong lé Inggris, han jiteurimong lé Perancis, han jiteurimong lé Belanda. Batak pih Belanda carông. Pakriban Belanda? Surat peunyata prang jih tuléh dumnan rupa, sehingga sang-sang na nyang nyoe cit nyan. Peue jak peugah? Phon jak lakèe nanggroe geutanyoe, ka nyan? Peue deungon, peue kheun, itam geutanyoe han jeuet meurampok Selat Melaka. Nyan na ka nyoe dah, peue jak peugah? Sang-sang geutanyoe dah meurampok Selat Melaka. Padahai peureunah nyan. Oleh peue peugah bèk meuniaga lamiet. Sabab bansa donya, ureueng hana galak keu lamiet. Ureueng seumiké Eropa, Amerika, lamiet nyan payah teutrap, payah teutrap. Han jeuet jak peubloe manusia. Ka nyan? Oleh sebab nyan Belanda mangat jroh droe, peuleumah saleh droe, jih jak tham, jak tham ureueng Aceh bèk meuniaga lamiet. Sang-sang geutanyoe Aceh ureueng nyang meuniaga lamiet. Padahai peureunah na meuniaga lamiet Aceh. Ka na? Nyang keudua keuh propaganda. Surat peunyata prang, baca bri peugah, tapi ipeuguna droe keunan. Hai-hai nyang suroh ma'ruf cegah mungkar jak peutamong keunan. Nyan ingui surat peunyata prang nyan lagèe saboh propaganda. Dan kalau dalam tindakan negara-negara, sabe jampu buet nyang jroh ngon buet nyang hana jroh. Wajéb ipeungaruh ureueng laén. Meunan cit Jawa ureueng nyoe. Peue nyang ipeugah nyan sabe nibak siribèe peue peukara jahé nyang ipeugah, nanti meudua krek jampu nyang beuna. Pih teutimang, toh le nyang jahé, toh le nyang gèt, peue nyang ipeugah Jawa, peue nyang ipeugah Belanda. Meusti nyang gèt nyang jahé, le nyang jahé, peue nyang ipeugah. Meukeusud jih ingui, narit-narit nyang jroh nyoe, buet-buet nyang jroh, propaganda mantong lagèe Belanda jak peugah bèk, jak tham ureueng Aceh bèk meurampok Selat Melaka, jak tham ureueng Aceh bèk peubloe lamiet. Peue na hubungan nyan ngon jih jak prang ngon Aceh? Ka na hubungan? Lagèe Jawa, jak peugah Pancasila, peue na hubungan peri kemanusiaan ngon jih jak tham agama Aceh? Ka nyan? Demokrasi. Ka peue demokrasi peugah? Macam-macam nyan. Jadi, jampu-jampu bèk lom tem. Na nyang kheun, oh, peue nyang ipeugah Jawa nyan kon salah mandum. Nyan ureueng hana teupeue sapeue lom. Bèk seumiké keu laén. Peue nyang ipeugah Jawa keu geutanyoe Aceh nyan dum peue salah. Kon total general. Maksud daripada peue nyang ipeugah Jawa nyan, keuneuk lheueh ipeurusak lé. Oh, lagèe surat peunyata Belanda keu Aceh. Nyan na peukara bèk meuniaga lamiet, nyan gèt, ureueng donya ipandang gèt, bèk meurampok. Tapi meusti gohlom tapeubeunaih dia, meusti dia nyang ka dicaci geutanyoe jak meurampok cit, man soe teupeue dia na meurampok, hana meurampok. Tapi meukai kheun na di Belanda, tantang geutanyoe ureueng peurampok nampak Islam Belanda. Bang bèk jak tham peurampok, jak tham pencuri, kon buet jroh. Jadi nanggroe-nanggroe laén na nyang mangat ipike ke, tapi na iterima nyang lagèe. Ha, keumah ipeungeuh. Meunurot huköm internasional, jeuet-jeuet teujadi prang meusti peugöt surat peunyata deungon resmi, dan meusti peugah pakon. Ha. Ulèe Belanda peunyata prang ateueh Aceh. Ka ya? Peue tanda? Tanda Belanda nyang keu Aceh nyoe saboh nanggroe meurdehka. Ka ya? Peue Belanda datang peunyata prang keu Jawa? Hana. Jawa ka ijajah lé Belanda ka 300 thôn gohlom ijak keunoe u Aceh. Ha, roh masa nyan, 300 thôn nyang gohlom nyan, kini 500 thôn nyang ka likot. Na peunyata prang keu Jawa? Hana. Sabab di Jawa hana nanggroe meurdehka nyang diangkée lé donya. Hana nanggroe meurdehka nyang diangkée lé Jawa, lé Belanda. Bèk takheun donya, meulé Belanda hana nyan. Jadi, sebenarnya, mulai jameun kon, Belanda hantom peunyata prang keu Jawa. Keu Jawa jih hana nunggu merdeka. Meunan cit trok thon 45, watèe Belanda jak gisa keulayi, jak thon 48, jak prang Republik Indonesia Jawa. Peue na peunyata prang? Hana, peue cit peunyata police action. Tindakan polisi, kon prang, jak trok awak paléh-paléh. Keunoe. Nyan ipeugah lé Belanda. Artinya hana diangkée, hana soe nyang peunyata prang keu Jawa. Nyang meunan cit keu Padang, Batak laén. Soe na peunyata prang. Tapi Aceh peunyata prang, nyoe bukti keu geutanyoe Aceh saboh neugara merdeka nyang keu lé. Peue Belanda na galak jak peugah nyoe? Hana galak, tapi huköm internasional. Batat bu Belanda itundok. Dan iteupeue neugara-neugara merdeka laén masa dunia geukalon ada. Nyoe saboh bukti pakon Aceh hanjeuet merdeka. Ka ipeunyata prang keu geutanyoe lé Belanda. Hana keumah ipeutalo dia. Awak nyan cit ka iplueng dari Aceh. Menurut ileumèe mantik, otomatis geutanyoe Aceh ka merdeka keulayi. Eh? Nyang meukeusud tanyong ureueng, meusti tanyong, pakon gata hana merdeka? Menurut huköm internasional, hana patut gata Aceh hana merdeka. Peue lom ban Belanda hana ka imina. Artinya, hana soe sanggah lé peukara gata merdeka. Nyoe barô saboh alasan lôn peugah pakon gata nyoe, pakon gata Aceh, geutanyoe Aceh hanjeuet merdeka. Jadi, menurut huköm internasional, geutanyoe bansa nyang merdeka, na nuduek dalam huköm internasional. Dan Belanda keudroe bacut jak prang geutanyoe, buet jih nyan, nyata prang ateueh geutanyoe ka ipeutakid geutanyoe nyoe saboh neugara merdeka. Jadi, nilai geutanyoe peuting, menurut huköm internasional lom, saboh neugara hanjeuet jak prang neugara laén, meuhana sabab-sabab nyang beutôi menurut huköm. Nyang keu jih Belanda payah ipeubeutôi-beutôi keudroe. Ya, keu jih jak peugah geutanyoe nyang meuninggai miet, geutanyoe nyang meurumpok. Tapi alasan Belanda nyan sulet, han ipatéh ulée Inggris, han ipatéh ulée Amerika, han ipatéh lé neugara-neugara laén. Ya? Saboh. Tapi keunyataan Belanda keubiet dipeunyata prang keu Aceh. Nyoe tanda Aceh saboh neugara merdeka model nyan. Na nuduek lam huköm internasional dan diangkée lé donya. Bukti nyang hana soe jeuet bantah. Sidang Jawa, ulôn Republik Indonesia Jawa ipeunan nyoe hana nyang kée Belanda, hana lam seujarah, hana neuduek jih lam. Bandum neugara merdeka dalam dunia ipeulindong lé huköm internasional. Oleh sebab nyan bandum neugara lam dunia iteurimong huköm internasional. Dalam huköm internasional na lom aturan-aturan, undang-undang. Tiep-tiep saboh wilayah nyoe hana jeuet meuminah nibak ureueng po. Hana jeuet soe jak cue. Saboh-saboh wilayah bagian dunia nyoe hana jeuet rhot keu nanggroe laén nibak ureueng po nanggroe nyan meunyoe kon na alasan-alasan nyang beuna. Tiep-tiep wilayah nyang na bak saboh-saboh neugara, nyang wilayah nyan hana sah milék neugara nyan meunyoe hana iteumé wilayah nyan hana rhot keu jih deungon jalan legal, deungon jalan beutôi. Nyoe nanggroe Aceh nyoe atra gata, Pulo Sumatra atra Aceh. Nyoe hana jeuet rhot keu bansa laén meunyoe kon deungon legal, hana soe jeuet jak rampok ureueng kah. Oleh sebab nyan watée Belanda jak prang geutanyoe. Na wilayah-wilayah nyoe, wilayah-wilayah geutanyoe nyang keumah jih duek lagée Kuta Raja, kuta-kuta Aceh duek. Nyang beutôi duek jih duek lé Belanda siat, ulôn talée, nyang hana sah jih meunurot huköm internasional. Pakon? Peurtama, nyoe atra bansa Aceh dan wilayah neugara Aceh hana jeuet rhot keu wilayah neugara Belanda. Nyang hana legal. Peue lom nyang Belanda meukeumah iduek pih, ha? Lagée nyang keujadian di Aceh. Oleh sebab nyan, dalam huköm internasional, wilayah Aceh dan meusaboh Pulo Sumatra Aceh nyan hantom legal imiyueb Belanda. Meunyoe imiyueb Belanda hana legal, pakriban Belanda jeuet jijok keu Jawa, maken dua kali lipat hana legal, kan, ya? Nyang keujeuet nyan, oleh Jawa, pat iteumé Pulo Sumatra, soe jok keu jih? Belanda. Meunyoe Belanda keudroe hana hak di Sumatra, pakriban jih jijok keu gob? Peue nyang tan langkeh gata jih tajok keu gob? Ha. Jadi, peue nyang jijok lé Belanda ngon Jawa nyan atra kon meunurot huköm internasional. Tapi geutanyoe Aceh beutateupeue nyan. Hana tateupeue, hana tateupeue. Peugah ujah, hana tateupeue hak tu. Huköm internasional. Peugah, peubeutôi, peujuang. Seujarah nyang ka geutuléh di situ, peuseulamat. Dan nyoe han keumah tapeuseulamat, meunyoe tanyoe hana meusaboh. Nyoe buet nyoe han keumah tapeudong, meunyoe tanyoe hana tateumiki. Nyoe kon buet ureueng buta huruf. Kon buet ureueng nyang hana itupat duek droe lam donya. Kon buet ureueng nyang lam até jih na peurasaan inferioriti kompleks. Nyoe peujuangan Aceh Merdeka, Aceh Merdeka buet ureueng nyang tutoe droe. Buet ureueng nyang peucaya droe, buet ureueng nyang peumulia droe, buet ureuëng nyang hana peue bansa laén nyang jak peurunoe. Seujarah geutanyoe taboh kunci keupada keumeurdekaan. Nyang keujeuet, meunyoe seujarah geutanyoe Aceh gadôh, nyan leubeh göt maté bansa boh nanggroe. Ada cit nyoe, meunyoe seujarah Aceh ka gadôh, nyan bansa Aceh gadôh cit keumai dili lé Jawa ateueh rhueng donya. Dan keu geutanyoe Aceh uroe nyoe hana saboh boh ina nyang duna meuyuem nyang na bak tanyoe lagée seujarah Aceh nyan. Awak di sinan ka na dumpeue teunipat, ka na dumpeue teuladan keu geutanyoe. Pakriban meuseuti taudeb, hanjeuet imiyueb bansa laén lam donya. Dan pakriban meuseuti tamaté, tatujan pajan watée tapeutheun di alat geutanyoe. Nyang seulama gata sinoe, payah baca mandum buku nyang ka lheueh geutanyoe peuteubiet peukara seujarah Aceh. Nyoe, bansa-bansa laén di Pulo Sumatera hana seujarah lagée seujarah geutanyoe. Bansa Jawa hana seujarah lagée seujarah geutanyoe. Lé sabab nyan ureuëng nyan han keumah ipham. Peue nyang lôn peugah nyoe hana keumah ipham. Jideungoe, jideungoe, tapi han itamong lam até. Han itamong lam ulée. Sabab hana meusambong, hana kontak. Nyang keujeuet, nyoe uroe nyoe, phon that ilée nyoe meuseuti tapeumeurdeka Aceh. Watée lheueh tapeumeurdeka Aceh, nyan barô keumah tapeumeurdeka bansa Sumatera. Sebab ureuëng Sumatera apa laén, meudakheun umong, awaknyan mantong blang umong mantong talok, nyang tanoh golom keumah tapeukeumah, bak pula padé. Sabab ureuëng nyan hana seujarah lagée geutanyoe, hana peungalaman seujarah lagée geutanyoe. Sedangkan keu geutanyoe, tanyoe lagée umong ka mazhab. Nyang keuneuk peumeurdeka nyoe, ya, pula padé laju udeb. Pi bak awak laén le dak peue payah tapeugah. Dan hana mungken irasa. Sabab ureuëng nyang hana geurô darah lagée indatu geutanyoe rô darah. Nyoe keuh hanjeuet jak pura-pura. Tapham beutôi-beutôi payah tarasa. Kon meugeutôi Aceh mantong. Keu bansa-bansa laén lam donya meunan cit. Nyang paleng peununtôt keu masa ukeue na kheueh seujarah. Artinya, masa nyang ka u likot. Kiban supaya tapham. Nyoe geutanyoe mandum hana uroe nyoe, keu hana indatu, hana ureuëng chik. Dan peue nyang ka teujadi masa nyang ka u likot, hana lé kontrol itu nyang uroe nyoe, hanjeuet tajak peugah entat-entat. Nyang keujeuet sabab seujarah hanjeuet ipeupalsu. Dalam seujarah indatu geutanyoe ka geumeuhubong masa boh donya. Ka na kontak ngon bansa-bansa Eropa, Amerika, bansa boh donya. Oleh sabab nyan, nan bansa Aceh ka meutuléh. Ithée na di bansa laén, ka ituléh lam seujarah bansa laén. Oleh sabab nyan, walaupun seujarah Aceh ka gadôh di Aceh, ureuëng Aceh droe hana geuteupeue lé, hana lé kitab-kitab nyang na di Aceh, beu itot di Belanda, beu itot di Jawa. Bah pih meunan seujarah Aceh han keumah di jijak lé. Pakon? Karena bansa, seujarah Aceh raya lagée na. Ka meutuléh bansa boh donya. Peue nyang geutanyoe peuriwang keulai Aceh Merdeka nyoe? Na kheueh hasé daripada peue nyang jak peusapat masa boh donya lam seujarah donya nyang ka meutuléh bak lam seujarah Aceh. Keutak beukabeh lheueh jadeh gadôh ideh nanggroe, pih hana gadôh. Nyoe pih saboh bukti nibak keubeusaran buet indatu geutanyoe. Nyoe uroe nyoe meusti tacok, tatanyong bak droe teuh. Meunyoe indatu geutanyoe keumah geupeue lagée nyan, pakon hana tapeugah lagée. Oleh sabab nyan jalan gisa geutanyoe bak teumpat keumuliaan paneuk that. Seutôt tapak indatu. Meusti tapeumulia droeneuh nyan. Meusti taseutôt pakriban adat, reusam, kanun nyang ka geupeudong. Nyang meunyoe taudeb lagée nyan, tamaté lagée nyan, aja geutanyoe keumah tapeugisa seujarah nyang ka gadôh nyan. Keumah tasambong. Nyoe uroe nyoe le that peue geutanyoe sok mok. Nyoe kadang trok uroe nyoe sapeue peukara barô gohlom lôn teumé peurunoe bak gata. Peue nyang ka teumé peugah lawét trok keunoe nyan mantong tajak li peue nyang Jawa tuléh lam ulée. Le that habéh watée bak tajak li peue nyang ka ituléh lé Jawa lam ulée gata. Jak peubeutôi nyang ka rusak lam ulée. Iéleumé barô gohlom. Atau meunyoe ka tateurimong nyoe barô peuneupeu.